Nyob zoo. Tus muam, koj lub npe hu li cas, thov noog puas laib na yog? Seeb los? Xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Khab los? Nkauj Hmoob Khab kuj tsis yog tham ma das, zoo nkauj tshaj plaws li thiab na. Luag ntxhi ntxhi xwb yog, xws li yog koj nyob lub zos twg tuaj los? Nyob pem xeev los? Nkauj Hmoob Xeev Khuam yog? Nkauj Hmoob Xeev Khuam. Tuaj ua si no hais no puas lom zem thiab? Los, koj tus foom li cas me no? Los, zoo siab tau paub koj thiab tus foom na. Xws li yog koj kawm ntawv dab tsi os? Kawm khub los? Ub, twb kawm khub lawm, yog kawm vis xas xab phob yog? Tab tom mus kawm khub lawm no na. Koj kawm tiav koj yuav los qhia qhov twg? Los, xav tias zoo nkauj li nej tsev txuas qhov chaw yuav txais xwb xwb li no na. Zoo siab tau paub koj thiab. Xyoo tshiab no kom koj ntsib tus hlub hlub koj na, kom noj qab nyob zoo nrog lub xyoo tshiab na. Zoo siab tau paub koj. Me no koj lub npe hu cas ne yog? Npe hu Xis los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Tsab. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Tab tom txawj hlub txiv xwb na yog? Ok. Thov koj tus foom mus laib ne yog? Koj tus foom li cas me no? Koj kawm ntawv nyob dab tsi los? Tsis kawm ntawv los? Npaj ua nyab tam sim no xwb yog? Yuav mus tus nyiam ne? Li ntawd zoo siab tau koj tus foom. Koj tuaj ua si no puas lom zem thiab? Puas yog? Xyoo tshiab no kom noj qab nyob zoo na, ua dab tsi los kom tau na. Ua tsaug me no. Puas muaj hluas nraug? Tsis tau muaj hluas nraug, tseem yuav nrhiav hluas nraug rau xyoo tshiab no. Yog li tab tom tuaj, kuv tab tom tuaj haum lawm ntag yog. Kuv mam pab nrhiav ib tug hluas nraug rau koj na. Tau kawg, heb puas kam nrhiav mas? Kuv mam nrhiav ib tug hluas nraug, txawm zoo li cas puas coj tej kom siab zoo na. Thov txim ntau yom, nug koj lub npe tso, koj npe hu cas? Lub npe hu Nkauj Neeb no. Nkauj Neeb los? Nkauj Neeb yom. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj. Xeem Hmoob Vaj. Nyob lub zos twg? Nyob rau hauv lub zos Nag Thais no mas. Koj puas tsis kawm ntawv? Tsis kawm los. Tsis kawm lawm puas yog? Koj tus hlub ne puas tau muaj? Tus hlub? Tsis tau muaj tus hlub li os. Tsis tau muaj tus hlub li no na. Xws li yog thov kiag koj tus npawb xov tooj yog? Tau thiab. Tus lej xov tooj yog 4872313 os. 4862313 los? 4872313. 4872313 yom. Ok, ua tsaug na, xyoo tshiab no kom koj noj qab nyob zoo na, nrhiav tau tus hlub kom raws li siab nyiam kiag na. Nyob zoo tus noob xaum, koj lub npe hu li cas los? Paj Ntsais, xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Tsab puas yog? Koj nyob lub zos twg tuaj? Muaj tus hlub los? Thov npawb xov tooj mus tau. Laib los? 943305 los? Koj puas tau muaj txiv? Koj tsis kawm ntawv dab tsi os? Tsis tau muaj txiv no na, tias no na. Xws li nws kawm muaj tsib, nws yog nkauj Hmoob Tsab, yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws li thiab. Yog leej twg xom cai no kuj hu rau nws tus foom puas tab nws tham tseg na. Nws kuj yog ib tug hluas nkauj lub ntsej lub muag kuj zoo tshaj plaws li thiab. Nws hais lus luag ntxhi xwb, yog leej twg tau pom no ces kawg. Ua tsaug me no, ua tsaug koj. Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu li cas los? Sofia yom, xeem Hmoob dab tsi os? Koj lub zos nyob twg tuaj? Nyob Nag Hais los? Hmoob Xyooj, nkauj Hmoob Xyooj yom. Sofia yog ib tug hluas nkauj kuj zoo nkauj Tshaj plaws thiab rau mus luag ntxhi. Xws li yog koj muaj pes tsawg xyoo no yom? 19 xyoo. Kawm ntawv nyob hoob qab tsis os? Muaj xya. Kawm ntawv muaj xya los yog tab tom tag rau xyoo no na. Nws tsis tau muaj tus hlub li no na. Xws li yog ib tug hluas nkauj hais luag ntxhi li nej pom tam sim no na, yog cov phooj cov ywg twg tus xam cai no hu rau nws tau. Thov koj tus npawb xov tooj tso yom. 9779100 yom. Xws li yog Sofia Xyooj na, nws nyob rau hauv lub zos no na. Kuv yog ib tug nkauj Hmoob nyob Noo Hais, zoo nkauj tshaj li thiab. Ua tsaug. Nyob zoo noob xaum, koj lub npe hu li cas los? Paj Nyiag. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj yog. Xeem Hmoob Yaj. Xws li yog koj tus foos puas laib thov? Koj tus foos li cas los? Koj rov hais ib lwm ntxiv so. Los kuj yog ib tug hluas nkauj haib tshaj plaws li thiab na. Xws li yog koj puas tseem kawm ntawv? Tsis muaj phooj ywg los muaj lawm? Tsis tau muaj yom. Muaj tab sis tsis tau yog tus tsim nraug ib txwm no na. Yog cov phooj cov ywg twg leej twg xav tuaj ua si los yog xav nrog nws tham no hu rau tus foos nws qhia na. Xyoo tshiab no kuv nej noj qab nyob zoo na. Ua tsaug. Nyob zoo os. Koj lub npe hu li cas me no? Hu li cas no? Paj Kub yog. Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj. Nyob lub zos twg tuaj? Nyob Xim Vij Lais los? Koj tuaj ua si ntawm Noo Hais no puas yog? Puas tau muaj phooj ywg os? Tau muaj yom, muaj los muaj tham ma das tham ma das xwb yom. Yog li ntawd no koj tus foos li cas? Hais mus li no. 515283 yom. Ok, ua tsaug na, koj kawm ntawv hoob dab tsi lawm? Tsis kawm lawm puas yog? Npaj siab nrhiav tus hlub los? Zoo siab na. Xyoo tshiab no kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo na, ntsib tus hlub kom raws li siab nyiam kiag na. Nyob zoo tus muam. Koj lub npe hu li cas los? Yeeb Laim, xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj, kuj tsis yog tham ma das li thiab na yog. Koj tus foos li cas ne los? Puas tau muaj tus tsim nraug los ib tug hluas nraug zoo zoo nyob qhov twg li? Tsis tau muaj li yog. Leej twg ceev tes leej twg tau ua sev xwb yog. Koj nyob lub zos twg tuaj ne yog? Noo Hais ni los? Xws li yog koj kawm ntawv dab tsi lawm? Xib fwb qhia ntawv los? Raws li nej pom ntawm no yog ib tug muam nws ua xib fwb qhia ntawv lawm, nws kuj yog ib tug zoo ncauj zoo lus thiab, hais lus ntsej muag lus ntxhi ntxhi thiab na, zoo siab tau tuaj ntsib koj thiab os. Xyoo tshiab no thov kom koj noj qab nyob zoo na, thiab koj qhia ntawv los kom me nyuam neej nyab txhua leej txhua tus kawm ntawv kom keej keej na, thiab nrog rau lawv xeem kom tau thib ib na, zoo siab ntau ntsib koj os. Nyob zoo os, koj thov noog koj lub npe os. Maiv los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj yog. Yog Hmoob Yaj puas yog? Xws li yog koj nyob qhov twg tuaj? Noo Hais no xwb yog. Ua li ntawd puas tau muaj ib tug hluas nraug zoo zoo li? Thov kiag npawb xov tooj tam sim no na. Koj tus npawb xov tooj li cas los? Ua tsaug na, xyoo tshiab no kom nej noj qab nyob zoo na. Es thov txim yog noog koj me ntsis, xws li yog ntoo mom no yog mais theem hais tias cov Hmoob nyob rau lub xeev dab tsi? Feem ntau nyob Luam Phab Npas ntoo yog. Tiam sis tam sim no peb Hmoob nyob thoob teb chaws los yog thoob ntiaj teb yeej ntoo ib yam nkaus li na yog. Xws li lub mom no kuj yog ib lub mom Cim tau tias yog peb Hmoob na, kuj zoo siab tau ntsib nej thiab na. Xyoo tshiab no kom ntsib tus hlub raws li siab nyiam kiag ntag na. Nyob zoo hluas nkauj. Puas tau muaj tus hlub os? Tig tuaj ntawm no me ntsis zog, thov nrog koj hais lus peb los na. Thov nug koj lub npe li cas los? Xeem Hmoob dab tsi os? Nyob qhov twg tuaj? Luam Nab Thas los? Nkauj Hmoob Luam Nab Thas kuj tsis yog dig dig thiab na, zoo nkauj npaum li nej pom no na. Thov koj tus foos sob. Zoo siab na. Xws li koj twb pom pov pob nyob rau Noo Hais no puas lom zem thiab? Tuaj txog hnub no xwb yog? Xav tias yuav nyob tsawg hnub ntxiv thiab? Cov tub hluas nram no zoo li cas koj pom na? Yog tsis tau pom lawv tuaj li thiab no na. Xws li yog kuj yog ib tug muam hluas ntxhi ntxhi li thiab. Koj kawm hoob dab tsi los? Mus 4 xyoo no na, hnub twg rov qab mus tsev? Koj tuaj yuj li no xwb koj xav hais tias muaj ib cov ntau siab ne lawv ua li cas rau koj? Li ntawd tsaug na, xyoo tshiab no kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo na. Koj tuaj deb deb tuaj thov kom koj mus txog vaj txog tsev kom noj qab nyob zoo. Zoo siab ntau tau tuaj ntsib koj thiab koj yog nkauj Hmoob Luam Nab Thas yom, tuaj deb deb no tuaj zoo siab tuaj nrog peb noj koom peb caug rau nram Vias Cas no na. Ua li tus muam sab tod ne, thov nug koj me ntsis tso, koj puas tau muaj phooj ywg os? Nyob zoo os. Koj puas tau muaj phooj ywg? Tsis tau muaj yom. Xws li yog thov nug koj lub npe thiab thov foos na. Lub npe xeem thiab tus foos li cas? Xeem Hmoob Thoj los? Koj tus foos li cas los? Puas yog? Ua tsaug na. Tsis tau muaj sim nraug os? Txawm muaj los leej twg ntev tus sev xwb mas yom. Koj nyob twg na, lub zos na los? Luam Nab Thas thiab. Neb puav leej yog tuaj Luam Nab Thas tuaj puas yog? Ob tug muam nej tab tom pom no yog tuaj Luam Nab Thas tuaj na. Nkawd kuj yog ob tug muam hais lus ntxhi ntxhi li thiab kuj yog zoo ncauj zoo lus tshaj thiab yog niam txiv kwv tij neej tsa xav tau ua nyab los coj mus ua na. Nkawd yeej phob xab mawm yuav ua nyab txhua txhua lub sij hawm na. Yog tus nkawd txaus siab lawm na nkawd hais os. Li ntawd ua tsaug na, xyoo tshiab no kom neb noj qab nyob zoo na, rov qab mus txog vaj txog tsev kom zoo na. Nyob zoo tus muam, koj lub npe hu li cas los? Ali, xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Thoj mas yog. Koj kawm hoob dab tsi lawm? Mus 6 xyoo no los? Xws li yog koj tus npawb xov tooj, koj hais rau hauv no puas laib? Koj tsis siv npawb xov tooj li. Koj puas muaj Facebook li cas? Sau li ko xwb tes tau lawm yom. Li ntawd na, yog leej twg tau poob saib Facebook no sau lub npe raws li tus muam hais li no ces pom nws nyob rau hauv thiab. Nws kuj yog ib tug nkauj Hmoob loj siab thiab zoo nkauj tshaj plaws nyob rau qhov no li thiab na. Xws li koj xav hais tias kawm tag no yuav mus kawm qhov twg tuaj thiab? Tsis tau xav li los? Xav hais tias yuav mus ua nyab xwb los? Kuj tsis xav li ntawd thiab yom. Zoo siab na. Xyoo tshiab no thov kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi los kom tau na. Nyob zoo tus noob xaus. Thov txim, koj lub npe hu li cas no yom? Maiv Kob, xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Lauj yom. Nyob qhov twg tuaj? Thoob Nas Mis. Ua tuaj deb npaum ntawd tuaj ntag. Koj kuj muaj siab tshaj thiab, tsis yog koj muaj hluas nraug zoo nyob hauv no los? Tsis yog los? Ob, piam, zoo siab tau tuaj ntsib Nkauj Thoob Mos Mis nyob rau rooj teb no thiab na. Koj twb pom cov hluas nkauj hluas nraug nyob rau hauv lub zos no koj xav li cas thiab? Lawv puas siab zoo li cov hluas nyob nram koj lub zos thiab? Tsis tau tham li los? Yog li ntawd kuv mus nrhiav ib tug hluas nraug zoo zoo rau koj na. Koj kawm ntawv qaib dab tsi los? Mos tsib puas yog? Tam sim no koj tseem kawm thiab yog? Tseem kawm ntawv nyob mos tsib Thoob Nas Mis no na. Nws kuj yog tus ntxhais nyob deb tshaj plaws tuaj li thiab. Kuj tuaj koom kev lom zem nyob rau Noo Hais no na. Ua tsaug me no. Nyob zoo. Koj lub npe hu li cas? Hmoob Thoj yog. Koj kawm ntawv hoob dab tsi los? Mos plaub xyoo ni los? Kawm ntawv puas nyuaj thiab? Koj nyob lub zos yeej yog Noo Hais no puas yog? Koj yog ib tug nkauj Hmoob niam txiv tsis pub xov tooj nplua siv puas yog? Txij li yog koj tus phone ne no? Tsis ua phone li puas yog? Ua Facebook xwb yog? Facebook yus sau li cas thiaj like koj? Papani Thoj yog. Zoo siab tau paub koj na. Sau tsheb no kom ntsib kev noj qab nyob zoo. Txhob maj maj yuav tus hlub na, koj muaj tsawg xyoo xwb? Txhob maj yuav txiv na. Muaj tus hlub caum pais los tsis ua cas yom. Li ntawd tsaug ntsib koj. Nyob zoo tus muam. Thov nug koj lub npe puas tau na yog? Koj lub npe hu li cas thiab xeem dab tsi os? Laim Txias yog. Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj los? Tus npawb xov tooj. Thov muab rau cov phooj ywg. Ua tsis tswj los? Koj puas muaj Facebook na? Tsis muaj los muaj dab tsi? Tsis muaj dab tsi li. Thaij kev zoo nkauj rau cov phooj ywg saib xwb mas yog. Koj nyob lub zos twg ne yog? Noo Hais los? Nyob Noo Hais na. Kuj yog ib tug muam ntxim hlub tshaj plaws li thiab na. Xws li yog cov phooj cov ywg leej twg xav tuaj ua si nyob rau Noo Hais no ces, koj lub zos yeej yog zos Noo Hais los? Hnub no koj tuaj ua si puas lom zem thiab? Tsis muaj tus hlub los? Tsis tau phob muaj xwb los yog yeej nrhiav tsis muaj na? Tsis tau phob muaj xwb yog tsis ua cas, kuv mam pab nrhiav rau koj na. Koj kawm ntawv dab tsi los? Mos plaub xyoo no yog. Xav tias kawm tag no yuav pab ua dab tsi? Zoo siab ntau tuaj paub koj thiab. Xws li yog koj puas pab ua si 5.2 na? Tsis laib pais yom. Nws kawm mos plaub nyob rau Noo Hais na, nws yog ib tug muam ntsej muag luag ntxhi ntxhi li nej pom no thiab, yog tus txaus siab los los nrhiav nws. Nws niam nws txiv hais tias xyoo no tsis pub nws kov xov tooj los yeej vim hais tias ntshai tsis Hmoob coj lawm no na. Li ntawd tso. Nyob zoo tus noob xaus. Thov nug koj lub npe thiab lub xeem hu li cas no yog? Dawb xeem Yaj, nkauj Hmoob Yaj kuj coob tshaj plaws nyob Noo Hais thiab na. Koj yog nyob lub zos twg los? Noo Xab Vaj los? Nyob ze ze no thiab puas yog? Tsis ze los? Os, no rau tom koj lub zos muaj pes tsawg kis lus? Pais pes tsawg xuab moos? Pais 2 xuab moos tom kuj tsis yog ze ze yom. Nyob Noo Xab Vaj no na. Kuj yog ib tug nkauj Hmoob yaj zoo nkauj tshaj plaws nyob rau lub tshav pob no li thiab. Thov nug koj hais tias puas muaj tus sim nraug los tus hlub na yom? Puas tau muaj? Thov npawb foom puas tau na? Tau yom. Thov muab rau cov phooj cov ywg saib. Tus foom li cas los? Hais ib leeg ntxiv zog. Ua tsaug na. Koj kawm ntawv hoob dab tsi los? Tsis kawm ntawv lawm puas? Npaj ua nyab tag kis lawm xwb puas? Li ntawd zoo siab tau ntsib koj. Xyoo tshiab no noj qab nyob zoo na.